Hej, ateqarpunga Inooraq Enoksen, ullumikkut tassami paasisamaani. Sapaassuarmi pilluaritsi. Ullumikkut ammaaqqilaassaanga pissanganaq sunaanersoq. Hej, Isabella. Jeg skal åbne nummer 4. Kan du fortælle mig, hvor den er henne? Ja, lige der. Må jeg åbne? Ja, selvfølgelig. Skal du have lidt hjælp? Åh, igen. Uh, strømper. Der er strømper. Den her gang, så er det bare strømper begge to. Ja. Siornatigut malernaasaqarnikunut, tassa sapaassuarni 2016-imi aamma sanaaqarnikuuvunga. Advent sapaataani videonnguamik ikkussisarsimavunga. Taakkualu uunga videomut kigigukkumaarpakka. Siullermeerlunga tassani parimi taamatut julekalenderimik misiligama nalunalaarpoq saniatigullu nuannerluni. Ilissi nammineerlusi qanoq isumaqarfigivisigit? Aqagu takuss.